Hey guys, haini lamsok ani channel o hwnkhe norok nukmankha ang ready wngjak, hwnkhe boro thana bagwi ready wngjak. Hwnkhe tini ono special day, hwnkhe tini chini nogo no ta, mane nogo no ya nogo no kaisa birthday tongo, hwnkhe chwng a birthday bo celebrate khainai, hwnkhe tei mwtai o bo kisa pun tanna hinwi tongo, hwnkhe mwtai ni bwkhani kisi ang tabuk bono dryer khainai, hwnkhe ani ri full kanjak, ang nukmankha na kurti, hwnkhe ang bisiba kurti rok kano, hwnkhe ani bwkhani dryer khaikhe no ang paikha, guys, so. Hwnkhe chwng ready wng paikha, so ani bwkhani bo naidi kisa se, hwnkhe chwng tamo nokho sinai, so yang ready khai tongo. Oi, hwnkhe omo khe bini pon. Pon sol dakha. Khili se tinai. Tamra kosom ta. Ha? Musu kosom. Somya. Sola. Oro basa de. Yen tola. Yang tola hai tola. Tola mo ni mo ni mo nasi. Gari o asuk paikha, hwnkhe tak thangla sinai, hwnkhe ayang o hwnkhe ulo khe gari tongo, aro khe nang chwng asuk lainai, hwnkhe chwng simi oro charjona. So, hwnkhe chwng sok paikha o jaga o Khairpur. Ani nana mwtai mung tamo? Chodu Debta mwtai. Hwnkhe oro mela rok wngo ta, bisi bang no mela rok wngo, phuru mela wngo, tamo mela wngo samya. Chodu Debta mela wngma, hwnkhe guys, ani bo dongmani. Hatung utung man mokol nukliya, ani bo dongmani sachuka kok saimaliya ang yango. Ya kisa nang sorok chakha bwla hwnkhe bua o kosok jaga o hapkha tangkha ba. Hwnkhe so chwng tak thang tongo pun twlang laiwi. तो ये दोनों बकरी का आज सर कटने वाला है। Hwnkhe yang nana songbo sabai baikha, jotono sabai baikha. Chwng bisingo haphaikha, mwtai bisingo, hwnkhe tabuk ayang to borok bus pai tongo, hwnkhe chwng oro simi hapaikho. O twiyo se twiyo. Hwnkhe oro kalbari ni bagwi bo wng tonglaio, camera rok video khailaiwi bongni wansa rok. O mwtai ni mung ang nokno maya hin samani, mwtai mung khe Chodu Debta, hwnkhe chwng oro phaijak tini pun boli rinani bagwi, tei bini birthday ni bagwi bo hwnkhe borok agino tamo mane tamo hin sanai abo manti da hin sanai amo khaijakna, hwnkhe bini pun boli rina bagwi haiphano pujari rok phaiyakho, pujari phaikhe chwng pun boli rwi nogo thangmani, ang nogo thura muchungmani bahot soita bachamani, hwnkhe so. Hwnkhe chwng manwi rok pai twi phaibaikha, twi rok twi phaibaikha, hwnkhe yang khe pun malikni pun tini omo totra tan sinai, hwnkhe so. Oro masa yong, bo khoro pujari tongo, hwnkhe chwng. Oro bo jaga ni buphuru ni simi tongmani, mane koi mas wngkha na bosor wngkha? 30 bosor. 30 bosor? Ma, hwnkhe mane Bas da speed. Bokro. No sini wa ang bono. Sini wa. Aswk sidra khe je pholo. Guys, so, ready omo phai, mwtai phai, omo phala nango. Oro hwnkhe kasing rok tongo, aro thwijak kwbangma no. Hwnkhe kasing ang naina naimani nukliya. Achuk naisuka, kwswk o twi o kasing. Guys, hwnkhe chwng mwtai rok bai nogo thang tongo. Guys, chwng oro kisa manwi chana hinwi bathak laikha, thura tongmani ang. Bai, afsus wngjak tongo, bini ekta bokhorok choyani, tongo. Guys, chwng Khumulwngo masa phaimani, guys, chwng puila phuru biryani chana hinwi group paikha, hwnkhe Khumulwngo masa hinwi phailaikha, mwtaini direct phai chwng masa tongphaio. Kaisa tongo, muak piya, yang sispai, phan piyang. Guys, chwng maisa bai thangwi tongo, taisa nogo, nogo bayango bon rok, mui rok songnani hinkhe bo kisa lerino hinwi. Tadi maisa bai tak thangwi tonglaio, ayang kuaisa tonglaio, ano ang kuaisa ba, ang khai besara ta. Guys, chwng ta nogo thanai. Guys, chwng nogo sokpaikha, amo phunukmaya. Nogo sokpaikha chwng, haikhe tabuk kam rok khainai, hinkhe ang bwkhani tei khainai, kam dress rok kanna kha ang. Amo kuphur, tabuk kuphur, kuphur mangna favorite, black by white, hinkhe tabuk chwng risum rok khuklainai, muini bagwi banta jani phabar saltong sino khaipaikha jati hor wngkhe result khub kwchango tabuk hai kwchangma thomai khe chwng tabuk risum khuklainai yang lighting rok mare bisi dago kulukjak. Gai risum khuk tonglaio yang khai. Piyas khuk. Nasti baya. Ai ma sango phatai sui tonglaio. Guys, chwng piyas rok khuk baikha, risum rok khuk baikha, tabuk bono paste khaina bagwi simi, hwnkhe risum tok khuk bai ko tiksa tongkho. Mokol mukti kokjak tongbaikha piyas ramani. Aunty, katis kire? Antasi. Piyas ramani mokol mukti kok tongbaikha. Ning khai? Naigina? Khai risum khuklaio. Hingke chwng piyas rok khukbai mui songnani bagwi start khaikha, hingke a mui tok muno swnai tongkha, baja khaijak, hingke yango tok bahan, hasing rok, moso rok jotono paste khai rwbaikha chwng, jati kaham paithak hinwi, hingke omo khe pun bahan, pun bahan bo songjakya hingke yang abo baja khaijak, a to muntwi muntwi no tongkha, hingke motom motom bahai piyas bo paste khaijak, moso rok jotono ready khai rwbaikha chwng, hingke yang aunty saichung no songnai. Tok bahan se puila songkuna. Tam khaisa. Bini na hadai o. Poriskar tase. Hi. Diponi simi ringmani, ta sokpaio borok. Miru. Yakhai game so tongo. Somuyo. Bini mung khai Somuyo. Ya hwnkhe Kalu. Ya hwnkhe birthday boy pura handsome wngjak. Sen bai ten bai wasino phuljak. Hwnkhe yang hwnkhe tamo kwlai thang se mole. Thago. Thago kwlai. Tam khaini saka thago tabo. Ha? Twi katna nei mo twi katarni. Oh. Twi karana, twi kar khai khai se noknai chanani bebak. Oh, atita. Obo khlaiya sa chai maya no. Aya. Kwthar. Chwng tabuk kwchak kwkhwrang belum suklainai. Nwng subui tong. Kwpha nangma swk kai. Guys, chwng tabuk belum suklainai omo. BGMI koborok, chwng kaisa BGMI group khuluknai, group, group. Khuluknai ya sare. Ha? YouTube. Guys, chini decorate naidi ko. So, hwnkhe naidi chwng sakhuk paikha. Bukhuk belo samani bukhuk se kubuk kubuk nukha pura. Seremani bo. Cake sok paikha. Tabuk nokbo, nokno bo cake phunukgwi ang. Tak cake khulukya kho, hwnkhe cake se khulukya kho, hwnkhe bahai phunukna ba buini. So cake khuluk khuluk phunukgwi jotono cake mang thwnglaijak. Ang nokno samani cake phunukna hinwi, hwnkhe tabuk nokno cake phunuk sinai. Onek naithokkha cake, ang naithokjak kha, ang se twlang muchungkha. Tini o cake no sigwi chalainai naithokrwi kwnwi. Hwnkhe chwng bini omo 24 se 42 khe rwlaikha. Bo nugwi wada wanajakno saimanya. Mo hwnkhe Ashish ni cake, hwnkhe mo khe gift rwmani. Hwnkhe oro tak sok painai. कैसा लगा ये सब देख के? खाने का मन हो गया और क्या? खाने का मन। तो खा लो ना, ना। खा लो, किबु? हाँ, खा लो। 42 da sare. 42 da. Ulta thebo, phone nung sai khai da. Tinta cake thaga. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Oh, sute. Sute. Happy birthday. Ni nana khai. এটা তো বেশি কাটিস না, এটা ছোট দেওয়া হইব। ওই শুরু, হিদি কাট, হিদি কাট, হিদি কাট। Wngkha nana, nwng bo sadi bono. Biscuit da biscuit. Mami. Ai, ya, naithok. Kotor dahar kotor. পুরা গল করা হয়েছে। তিনটাকে কষ্ট আছে। Ai, khunju rok dari. Khunju rok habai khe. Pura saji mani ya, asa suwa. Boro bukhuk cake pura black. Kalo. Cake pura asa suwa. Aro ses pura. Ai, biya ko, ugo, bahar bahar thebo ta khai tongya thasigo. Guys, chwng jotono cake rok silbai lete pata khe phaibai ri rok change khailai bai kha, hwnkhe jotono room laijak nai bai ko. Hwnkhe tini ni vlog aswkno, next vlog ri malai sinai. Bye, love you all.